Ta khe ang jangna jangna mani khuha richah khnanai mai mai ya pho. Hing khe jangna jangna chung richahlaimo, chini Bru rao chung richahlaimo khe ma bo tui somoi yo richah. Asing kati maso khe hachih ongkhlailai mai ya kho, houhkhou moglai tongmo jora. Houhkhou sping kroih ya khe ongkhlailai ya. Houhkhou sping kroih thaoh ye houh ni samung no jai khe thaoh ye. Borsa tangmo no phosol no tuinang ye se waiha bai ongkhlaimo ba, hachih ongkhlai mi hing ye para wo thanngkhlaimo ba. Hing khe para thanngkhlai ya kho sni skang khe, hachih wo khe ada khebu ongkhlai pai ha, ada khebu ongkhlai ya kho khe sihkhla rao berailai mi hing ye, jangna jangna wanda kchoi ye. Houhsong pharphoi yo klaha rao khebu, kla rao khebu, khorang khna souhlai drouh khebu houhsong pharphoi, mphang bsouh rao wo ka richahlai phi ja ou. Akhe richahlai phuh le brekhe richah phi ja, abo no khuha. Mai mai ya pho, gode gothe rimai, gothe rimai ya le samai ya, abo no khuha sa khna ri nai. Je khnanai rao pho khna thaomo khebu comment khe rao pho salai di, khna thao ya pho no comment le khe di, comment khe phi pho no ta sa dei, lachi masa rao khe le ta khe di, lachi phi ou, mai le mai ja ya baska. Are hing ye joto no ma sa mi sei, richah ya kho sni skang. Kom ya do ha, hoi ching cho, ching cho ni tao. Ching chong bano. Hoi. Ching cho ti, ching chong ba pong tong phu le. Ching chong samo ni ati jai siana. Slong de tui mai chamba pung tong phuh se ching chong samo ni jai si nang na do na nao no. Kham ya do, hai karang bu. Hai khorang bu si bai khokchang tong hai. Ha baisa hai. Ma sir bai bu horai ni wa phai hai. Phaisa souhphai mi. Bai da khorang ha ro re kom ya le. Ai khorang le, khnang wang sak le, tin phi ya, do mak ti ha, hai. Ha, phaisa ya, hai. Bukte pho tuk bei tongja kha, ha, bukte tei bu tik bei. Tongja kha, phaisa ya, ha, phung ya ti tai kho, nai ni pho, na rao le, khauba ni godal. Pho mai, biphi ya le, hok te, hai, hai. Kala la hoi, hai. Hai chuklang bu ha pong bui. Hai, khoto no. Ha, phaisa, ha, nrao le chuya ti dengi kano, hing khaoh tha do. Loi, hai, hai. Phaihnya wa, khroi, hanok chakni tu sundur buk chai, hai, kom ya loi. Kom ya du ha. Ai raja ta kali rao bandi no. Ha, phaisa. Nung le kla ni tuisa, tisa klasa ba. Ha, phaisa ya, hai. Bandi tei pha ti do cho mai nai no. Hai, hai, na, na, broi ni tuisa, broi ma le. Hai, hai. Bani, bani, tei ba ti dor. Chong jamai nai hok tei ha. Kham ya no ho. Ha ura dei. Baicheng ni moi, moi baja mano hoi. Ha phaisa. Nung le kla ni tuisa sakla saba. Dukho ya tei pha tu dong cho maya no rek tei hai kom ya le. Ha phaisa. Kom ya no ha. Hablang de porboto wasima kuthao de. Kuthao no. Halai hano. Tini le chung ye se jabori nuhthao, nuhthao, ta ya do. Ha, baisa ui, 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 ui. Mai pasa bu mukti deho ni. Pasa bu mukti deho ni mo kaya. No, puisa oi. Ho, puisa. Kaya ni saya ti jora pho nung jana khe rek tei aro kobya le. Hane hai, hai, ha, bai ni, ha, bai ni, maya wa mkroi, ha, ha, ha. Hole ai ha. Na nang le blong ni ma sandai sana o Maria ye. Ha poisa. Bani sathang mi rongkho na bati kichu bai la. Tonang no rek ti hai kom ya le. Ha poisa oi. Apeng sai mano. Hane poi balo ya. Apeng sai mano poi. He, ti palao mo le, sathang mi bani poi no no ba kichu bai la tongna rek te hai ai. Ho poisa. Hamba o, nano le, tuisu le, tuikoi ni bo, karu no. Kham ya du o hai. Hai tuisu ba, tuikoi ni bo, maya karu no. Hai, hai, poisa. rao pho achouh tikhrong tong pho tui kunai ya. Yako kasa pho ati u nai ya sei. Ha phaisa ya. Hak tei lu ha no.